Hawaii, USA International Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 Crispy Pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Apollo 1. Lagkip. Ti napalabas. Tawang ka dito pa nagtalik mo kanya? Ha? Marisa? Ano na ito kararamidem? Saan ka nga napan ng opisina? Ngem impay ka en imaribayan ang opisina mi? Tapno agsiim? Tapno agispya? Tawang ka dito pa nagtalik mo kanya ha? Ano na ito kararamidem? Api nga saan ka sumungbat? Paunay ka maten. Imbes ko mga sikat yung mga iayo, ta sikat at diferensyana. Imkas to kat dito naramidem. Ibaga man, nasayat ka dito naramid mo? Ha? Api na saan ka sumungbat? Imposible na katurong kan. Pinicture na kami. Imbidyo na kami. Imbes ko mga adda ka ito pisina ang trabaho, ngam nagabsan ka, kahit mo lang tigispya. Kaya tigas ito yung raramidem, Marisa. Kahit ulitin. Awan ka di pa nagtalek mo kanyak. Tingkay nangigan, pabagayam ket may salayang nga paset ti pagkasalitaan ni Marisa itilawag City. Kada ito iti may katalong ente pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti Agosto. Inagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayin ka ni Reynaldo Rey Fiesta rita Honolulu, Hawaii. Kaya ti programa tingalagip tinapalabas iti Action Radio TCJ Silawag. Iti panang matmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadagita kakadakkel a premyo. Abay, in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo sa cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid tapay iti Letson and rice bento nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab Letson belly nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken, 1 whole slab Letson belly nagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay tag-order iti small, medium, ken large pans. No ag-order, ag-text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag-direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly. Ket agorder itan, Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Inte sa runodenggan dito'y paragyaman ken awis dito'y 7th grand finalist tayo. 7th grand finalist ti Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kini Rogelio Boy Baldonado. Tubo iti Badok, Ilocos Norte nga magdamag nanad sa Jai Honolulu, Hawaii. Denggen tayo ti panagyaman ken awis ni paring Boy. Agyaman kami unay Manong Nemi tati pagkasalitaan ti biag mi ken ni Delia
nga asawa. Tinangabag nagragsa kami nga agasawa kas tamiten dagiti adu nga ibilang mi nga anak mi. Nga itilikodan adi mi ida pudnong anak ngem inted mi ti aya kadakwada. Anak karo-karopay ngem pudno anak-anak ket apo amin nga dumdongek kaya nagbuy-buya. Maawis kayo amin ngagsurat met iti lagip iti napalabas tapno papadasan nyo met iti mangabak. Ayan, nagsurat kayo tapos na mapadasan nyo met ti mga abak. Hindi ito itultuloy papagayam na iti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Marisa itilawag City. Ikatlong tayo pagpilian para ti panakapili ti best leader of the third week iti bulan ti Agosto. Ngayon tayo pinauluan iti Talek. Trust, Talek. Tayo kunan natin nga awang ka dito pa nagtalek mo kanya. Apa yung may kadya arubayan ti bisig naming agsisiim at picture kadagi video. Hindi ito irugi nga ituloy ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Marisa itilawag siya ni papagayam. Yeah? No, abadamahan ngagbibuya paki-share, paki-like, saan kayo pa naka-follow iti page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentencedor Award, paki-follow. Kaya no iti video, uno iti YouTube channel tingkay pakabuyaan dito yung video papagayam, i-share yo, i-like yo sa kay ag-subscribe. No saan kayo pa nakapag-subscribe iti Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award. Di madaman ngagbibuya kanya kita. Thank you for watching and sharing. Ni Matda Yolanda Kalumpit is watching with 3 hearts. Erlinda Estabilio with thumbs up. Erlinda Estabilio. Erlinda Panterosete. Norelin Perdido Tamalay. Erlinda Estabilio. Ni Angelita Domingo. Ni Angie Dita Uma. Thank you. Kasin, thank you, Comadre. Norelin Perdido ko Tumalay. Norelin Perdido Tumalay. Ni Angelita Domingo. Erlinda Panterosete. Ayan. Okay, thank you for watching. Hello. Okay. Dagi nag-birthday tangal daw, ken masangwanan ngal daw tintay sa runo kablawan kas paset paragserbi ti Ray Fiesta Sentencedor Award page. Itangal daw 19 iti mabilang iti bulan ti Agosto Wednesday. Hangag sarda ito papapalanti pakidayan ta kayo. Di Lunes. Iti Kalman sa ita. Kablawon naman, ti panagbuy-buya, ken panaglidingeg, Manong William Labtis, ken ni Manang Dalila Gamet Agtani, dita Barangay 9, San Nicolas, Ilocos Norte, nakabakasyon na from Washington, USA. Happy birthday tangal daw, ken ni Sister Glory Fiesta, iti San Nicolas, Ilocos Norte, into no bigat, advance happy birthday ken ni Mac Simon Ruiz Ojerio, dita Las Piñas City, into no 21, 22, ken 30, advance happy birthday kada Lena Edgar kini Elmi Garcia di California, nakapo kini Dumel Garcia and family. Into the 26, advance happy birthday kini Charlene Estabilio iti Las Vegas, Nevada, from your daddy Art and your mommy Erlinda Estabilio iti Hawaii. So kanagidaming birthday tangal daw, kung masangon ngal daw, happy birthday. Kablao man po dito Ray Fiesta Sentencedor Award. Page, iti ababang lagip tinapalabas. Numangigyo dati pakasalitaan ni Marisa nga pinauluan ti Talek. Ingkay tumiladinggan ngulitin, iti napimpila sa panakaibasa na into 12:30 kada talas 2, iti program at tingalagip tinapalabas, iti Action Radio TCJC Lawag. Iti nga din, ituloy yun irugi nga ibasa ti pakasalitaan ni Marisa iti Lawag City nga tayo pinauluan. Talek. Ingkarigatan dak manong nemi a pinagbasa datatang kinanang iti kolehyo. Talugam nga kakabsat, duwa nga lalaki dagiti inauna, siya lang ti kakaiso nga babae. Nagasawa dan manong nemi dagiti manungek. Idi nagbasbasak pala iti kolehyo, karikarigatan datatang kinanang nga sapulen ti gastusak nagbasa. Kat kastaon ti yaman ko, idi makapaggraduarak, idi mayroar ko ti board ko, idi taddan pagtrabahuak ket maup obisina. Dito'y maten nga simken ni ayat kanyak idi mamamok manunemi ni ka na? Kapalanan. Idi mamamok manunemi ni Roldan. Guwapo, maup obisina met
Ket siyempre, inaklon ko ti panagayat na idi ta mariknak nga talagang ipatpateg ko ken mariknak nga talaga ipatpategnak aging ga nagkalaysakan. Ngem sakbay da ita kalaysa wanun nemi nakagatang kamti daga nga nagguduan mi. Ken na ipatakderan yan ti dream house. Nakapimpinas ti pa nakaplano ti biag mi manun nemi. Idi pa nagasawa mi. Siyempre, idi malpasen ti kalaysa ken reception. Insibrumin ti balay mi. Insibrumin ti bedroom. Wano master bedroom. Insibrumin manun nemi ti kama. Wan manung nemi numampay at day din mapaspasamak kada kami Kenny Roldan ngam kada di nga rabi first night after ti kasar ket kasla ka barbaro ni ayat kada kami. Nakairot tingkam panagin narakop nakabarbara manung nemi tingkam panagin nagek ken panagin napros. Nakabarbara manung nemi dagiti bibig ni Roldan anang digos kanyak kadagiti agkakabara nga agek na. Kada kinibibig ko, iti tenged ko, iti baro. Oh, Roldan. Oh, Marisa, Roldan. Ah, Marisa. Ah, Roldan. Oh. Naglayang pa nga mga manunimi mo gusto ak lang ako karahan gusto ak taramidan na noadan ti ulo na itinagbaytan di kiti legs ko. Oh, Roldan. Oh, Roldan. Oh, Maris. Roldan. Oh, Roldan. Ganganayon nga mapmapno masadsad mamamsag karigiti asok ka na rin engday nga silid. Ganganayon nga agmaris rusas manong naimi tirabi. Kaya dapat ikiti kundaway nga uray saan nga rabi no kasta nga Sabado kin Domingo. Nga magbalaw kami manong. Idi, talimamit layangan nga tawen, di ba nagdandan namin? Diyak mitlayangan aksikog. Aging ganging kending mi manong, itingkam pa nagpa-check up. Nagkibayo ak manong nemi. Kasado nga Roldan, nasyak ti. Ada diferensya na, Roldan. Sweetheart, awantot pa nagbaliw na. Kaskas di nga nairot dagiti arakop ko, nabara dagiti akek ko ngayon ka. Nukas pagarigan lang. Siksikan tulaing. Sa mo kumakisayan, oras ang kabasit lang percent ti pa nagtalek mo kanya. Tras, talek. Nukas pagarigan. Kastamit na siya at ada na berensya na. Sweetheart, sa alang nga anak ti mang paragsak ti kagasawa. Tinasken, uri awan anak ta, agpimpinatig ta. Ada pa nagtalek ti tunggal may sa kadata. Nabanggam nga rin nagpa-check up manong name and after 3 days, idi mamom iti may ti kinapod mo. Urek lang nagsangit, idi baga ti doktor nga siyak ti ada diferensya na. Nagsangsangit ak manong name di adda kami dito'y balay, sweetheart. Awan tinumbag nga kasangit mo, awan sa serbik. Nakasalsalon atak, nakapimpintasak, kalpasan na. Isak nga lupes. Awan sa serbik nga babae, awan sa serbik nga asawa, Roldan. Come on, sweetheart. Come on. Basta ti, kanayon kong ibagbagaking ka sa alay nga anak ti mang tidragsak di kita kasawa. Itinikudan ti amin ipatpatig ka unay-unay. Kasunod no, saan ka kumang panunod ti negatibo? Ulitek. Di mo kisayan ti panagtalek mo kanya. Napudnot pa nagayat ko ka, itilikudan ti amin. Para kanyak, you are perfect woman. Para kanyak, awan ti kapatgan no saan na siga. Siksikan tulay. Ngayon saan ko maliklikan di agpanunot iti negatibo manunemi numampay ko na dati ka opisinak nga ni Nelia. Ang gamin ngagpampanot ti negatibo. Sigurado,
agsapsapul laki din ti asawak ti babae nga nakasagana nga masikugan sa anong to ipadawat ka na kami ti anak na. Siya sino ko matilaglag man nga babae nga maiturid na nga ipadawat ti anak na. Ngano saan ka, dahil nga sikong ti pangigawidan na kini Roldan, tapos sudan tagdan na. Kasanon no, bay anak ni Roldan. Kasanon no, tawan ka dito pa nagtalik mo, iti asawa. Kasti kang kanay na bagbagakin ka, Marisa. Sa mo nga kisayan ti pa nagtalik mo king kuana. Agtalik ka king kuana. Adan di kong daway manong naming at tumawag. Maladawak agawid, sweetheart. Aday ka kami overtime. Mga kantulatan, maturog kantulatan. Ring kantulatan kadagiti agek ko. Mangrugin manong. Kano kasta ngagmay isa ak itirabi dito balay napintas sa balay ng anyat sa serbina at aumet ubing agkinamatan. Iti kasta nga oras sa dinut ayan ti asawak at nga tangang peso overtime wano overtime. At dada iti hotel kat mamin anong ulit-ulitan dadag bembang iti dahit nga babae nga nakasagana nga masikugan. Aging ka na panunod ko anong name iti agsiim. Wen, sa anak nga simbrek iti opisina iti dahi tangal daw na panak iti opisina, arubahin iti opisina da Roldan manong name kat nakitak ni Roldan nga rimuhar. Nga da kadwa nang napintas a babae kat naragsakdang agsarsarita agkinkin natawa manong name. Pinicture ko ida, in video kida. Ada na pananda manong name. Surutok kumangim saanin ko na. Kaamangan no adada masaktanak no makita nga sumregdan to iti may isang pribado nga kwarto saan to. Nag-awid akon manong name. Karabian day ta manong name. Nagkaida kami ti asawak ng tinalikod akizona. Anat mas masamak ka. Sumango ka na kanyak. Kapag tayo miss you, sweetheart. Awan tumala sa serbina. Ore ka na yun tang bembang. Ore ka na yun nakamay tayok-tayok kapag kinalaing taromansam. Kinpanangan mo. Diyak pa nagsikog. Abi namin dahil at pampanunutan. Sumango ka na. Sweetheart, please. Para ko pang nalatang nakatakalikod. Sa bagay, mabalimit nga nakalikod ka. Dog position. Sino kinantuhan? Hindi malam. Sino dyan ang babae? Ano pa pasama ka? Ano nga babae kitaan sa cellphone ko? Kitaan. Isot latest nga na video. Kaya na picture. Inhala na sa cellphone ko manonemi sa na inyo. Ano pa pasama ka? Kahit mo sa saan ka na pa nagtrabaho, nag-absent ka, kahit umay ka nagsiim, nag-ispet yung opisina mi, nakita kayong rimor. Itinay ka babae, nakaragraksak kayo. Babae mo na dyan. Dahil ka titi nakasaga na mangtid kang gati, anak, mas masama ka. Maditikas na naramidem. Imay ka agsispya, agpicture, agvideo. Imbas ko mga hayok ka sikat at diferensyan na. Ngip si ka mati mga aramid kasto yung mas pasamak. Sige, ungtan. Marisa sa salutsudak man ka. Awan ka diti pa nagtalek mo kanya. Di ka di mamati. Nga saan ko maaramid ti makirelasyon. Iti sa baling ang babae. Awan ka diti pambatim kanya. Sige, gungat ka. Saan ko sinungpatan manong naming ang kedi na tipungan ken ilos ko ket napanak nagidda iti sa bali a kwarto. Kabigatan na sa anak manin nga simbrek ti bisina, napanak manin iti arubahin ti bisina na iti makita ti babae manong naming. Nakinakuyog na iti kalman. Mabiglain. Happy ka di ma'am? Maratnagan mo? Telma.
Sa dito na pananyo iti asawak, iti kalmang nga nagkuyog kayo, nakarakraksak kayo. Ha? Sin asawa? Ni Roldan. Ay, si kagayam ti asawa ni Roldan. Wen, yung mic dito, tapno kasarita ka. Adaywan ti asawak. Adaywan ti asawak. Tano saan mo nga daywan? Adadakas ang mapasamak ken ka. Kabigatan na Sabado manunemi adakam nga agasawa. Idi at dagdurdurbel. Sweetheart, gamang kitaan, daw brak. Sikat ba pan manglukatan, sunayata? Manunemi na panalinukatan. Simret ni sang hili. Sweetheart, makatuya. Apay, ha? Ti babae ikit ni Telma nga kinasarita kini Kalman. Ti lalaki nga. Ama mo ni Telma, di ba? Ni Eddie. Agkakobisyonahan kami nga talo. Imayda, tapno may da ilawlawag ti amin ken ka. Kuha, misis, ni Eddie, ti boyfriend ko. Awan tanyaman nga relasyon mi iti asawam. Office mate mi so na, agriyam da Eddie kini Roldan, ket siya ti girlfriend ni Eddie. Kasta nga agpaiso, Marisa, agkakobisidahan kami, best friend kami kini Roldan, nubiyak ni Telma. Di ba nagkuyog da Eddie nga nakita, makita, isot imbaon ni boss, iso da nga duwang, nadala panda, inasikaso, may panggapi ti business, work, may pang trabaho. Awan ti relasyon da. Sorry. Sorry, hindi kasi dyan naramin ko. Laging narakop kami kini Telma, manong. Sorry, Telma. Okay lang. It's okay. Nasaya tatlong malolokan ti amin. Marisa, dito gayem ko, Roldan, dito, bilibak ken ko, ano. Iti kinatibkar na nga lalaki. Kapatawan sa bali nga babae, ti biyag na nasakan siksika. Kang kanay na isustorya kanya, nga di nang tumaaramid, iti makirelasyon ti sa bali nga babae. Dahil tilugodan nga awan anak yung, nakapatpadag ka ken ko, ano. Iso nga, sa mo kumakisayan, iti panagtalek mo ken ko, ano. Di ka di marigatan nga agat atap. Di ka di marigatan nga agpampanunot iti negatibo. Pinarakop ko ti asawak manunemi kat nagpagpakawanan. Sorry, sweetheart. Okay. Ede makapanawan di kiti duwa manunemi inaibak ti asawak iti kwarto mi kat dito'y manunemi kasla kabarbaron ni ayat kada kayo. Sweetheart, I love you so much. I love you more. I love you more, Marisa. Tilikodan ti amin. Awanit sa pulakin ka. Roldan. Iti ba ba Roldan ngayon ko? Sige, sige. Roldan. Roldan. Kasla ka barbaro ni ayat kada kami di nga oras manong name. Kasla namin pinsang nagsubli iti ususto 100% apa nagtalagkan panangipateg ko iti asawak. Na naikatin di kiti nagitibo apang panunutek. Amamin pinsahan nga agtalay kakyan kuha nga saan nang tumaarami ti pagputput na. Ay nga nagtulag kami manunami nga mga daptar kami, lalaki, iti muna nga inadaptar mi mismo nga kabagyan na. When manunami. Kay pasngay, idi alain mi, ket siyak tinang padakkel, anang tagibi. Sa si maruno ti babae, nga anak mi, kabagyak met. Kay pasngay, inalamin, siyak tinang tagibi ng padakkel. Kaya nakaragraksak kami manong baby. Numamon nagtuman di kiti anak mi, nga ampun dalaeng amok nga saan nanto masaktan, agsipod da,
ipapay miti usto apang matig kadakwada apudpudno anaganak na. Nakananama manong namit ang ranya kamasakbayan digiti anak mi ket naragsak kami awan iti anya man na panagduwa-duwa ang kupulo sa kisayan ti panagtadek ko iti asawag. Dito nga ti pagkasalita hakmano. Thank you. Ito lang mo nang ibasa ket sabi ko ma. Dahil damat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti ka nagbuya, more power to your program. Ti agyaman, Marisa Itilawag City. Thank you Marisa. Thank you mat kadagiti nagbuya kas ni Erlinda Panti Rosete, kinablaw ang agbibuya, ni Angelita ni Cousin Angie and Comadre, Angelita Domingo, Rita Uma, Stabat ang kini Matda Yolanda Kalumpit, Erlinda Stabilio. Okay, thank you. Thank you kada kayo nga nagbuya. Josephine Estango, Norlin Perdido Tamalay. Yan. Okay, Madam Damalaeng, naklabasit ag breakfast, kalpasan na, ag subliak to para iti Dear Manong Naming a programa, iti Dear Manong Naming a page.